Siumut aasaanerani Qaqortumi naapisimaarput. Naalakkersuinikkullu aqutsinermi suli pitsanngorsagassaqartoq Naalakkersuisunit taakkartorneqarpoq. Tassa suli qannerisumik suleqatigiinneq annertusarlugu. Inatsisartut tamarmiusut peqatigalugit. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Angutit Europap kangianeersut sisamat ikiaroornartumik eqqussuinermi kingorna nunatsinniit anisinneqartussanngorput. Tamanna uani inimi, tassa Sermersuup Eqqartuussiviani, ullumi aalajangiunneqarpoq. Eqqartuunneqartut tallimat Rumæniameersuupput, ataaseq Ungarnimeersuulluni. Taakkulu tamarmik pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarput. Pingasut ukioq ataaseq affarlu inissiisarfimmiittussat, ataaseq ukioq ataaseq qaammatillu pingasut, marlullu qaammatini arfineq-pingasuni inissiisarfimmiittussanngorlutik. Taakkunani sisamat pineqaatissinneqarnertik naammassigunikku anisitaasussanngorput. Marluk nunatsinni ilaqutaqalersimagamik nunatsinniiginnassapput. Aammattaaq pineqartut tamarmik akiligassinneqarput, minnerpaamik 50.000 koruuninik annerpaamillu 1.750.000 koruuninik akiligassinneqaramik. Tamatuma saniatigut suliap eqqartuussivimmi suliarineranut aningaasartuutit akilissavaat. Tamarmik 50.000 koruuninik akiliisussanngoramik. Eqqartuunneqartup ataatsip eqqartuussut akueraa. Sinnerisa tallimat suliaq nunatta eqqartuussivianut ingerlateqqippaat. Eqqumiitsuliornerup silarsuaanut saassaagut. Eqqumiitsuliornermik kulturimillu suliaqartut ulluinnarni atugarisaat nuna tamakkerlugu misissuiffigineqartussanngorput. Misissuititsinermi paasisat inuussutissarsiutit ineriartorteqqinnissaannut aqqutissiuussisinnaanissaat misissuisussamit neriuutigineqarpoq. Nuukullammi sanaluttarfimmi ulappusileruttorput. Taava sanianiippoq puiseerannguaq ullumikkut tunisassara. Inuussutigisinnaagukku. Kisianni akiligassat tungaatigut ilaanni kipungasuulaartarsinnaavugut, ilaanni tunisaqanngiluusaarnertaratta. Lars Dalageritut eqqumiitsuliortut kulturimillu suliaqartut ulluinnarni atugarisaat misissorneqartussanngorput. 5. augustiminngaanniit Upernavimmukassavunga. Taava oqaloqateqartaarlunga, inuit assigiinngitsut oqaloqatigerukkit taava Uummannammukassavunga. Juaaka Lyberth Upernavimmut Uummannamut Qeqertarsuup Tunuanut sinerissallu sinneranut angalassamaarpoq. Misissugassallu arlaqarput. Soorlu sanaluttartut immikkut, eqqumiitsuliortut qalipaasartut qiperusartut immikkut, nipilersortartut, taalliortut erinniortullu. Taavalu aamma atuakkiortut, filmiliortartut, aammalu erinarsoqatigiissuit immikkut aamma taasinnaavugut, kiisalu aamma isiginnaartitsinermi qititsinermillu suliaqartut. Angalanermini illoqarfinni nunaqarfinnilu kulturilerisut qanimut ornillugit paasisassarsiorfigissavai. Misissuinermilu apeqqutit immersuilluni akisassat e-mailikkut nassiussuunneqassapput. Ilisimalaarikkat eqqoriaanerillu tunngavigalugu massakkut ingerlatsisoqarmat. Pingaaruteqarpoq erseqqissumik oqarsinnaasariaqarluni pissutsit imaapput, ajornartorsiutit aajukua imanna aaqqinneqartariaqarput. Siunnersuutillu politikerinit aningaasaliisartunit kulturikkullu suliaqartunit atorluarneqarsinnaassasut Juaaka Lyberth naliliivoq. Inuussutissarsiutillu tamakkua ingerlariaqqissappata, ineriartorteqqinneqassappata, qanoq ukua aaqqissuunneqarsinnaasut. Kommunillu sanaluttarfianut uteqqeriarutta Lars Dalager siunnersuutissaqalereerpoq. Tassa atortussatigut nutarsaavigineqartuassagutta assut iluassagaluaqaaq. Soorlu makku assersuutigalugu atortumineerarpassuit ilai soorlu naammagigaluarlugit ilaqqissinnaasoorakka atortut. Nalunaarusiap 2017-imi naammassineqarnissaa pilersaarutaavoq. Una allaffik imaarneqartussanngorpoq. Nuna Mineralsimmi pisortarisimasaata Ole Kristiansenip qinnuteqarnerata kingorna Kalaallit Nunaata Eqqartuussiviani tallimanngormat akiliisinnaajunnaartutut nalunaarutigineqarpoq. Ingerlatsiviulli siulersuisuisa akiliisinnaajunnaarnermik nalunaaruteqarneq akuerinngilaat ingerlatsiviullu aaqqissuuteqqillugu suli siunissaqartoq nittartakkaminni nalunaarutigalugu. Nuna Mineralsip siulersuisuisa suli aalajanginngilaat eqqartuussiviup aalajangigaa ingerlateqqissanerlugu. Suliaq kingusinnerpaamik juulip 14-ianni suliassanngorteqqinneqarsinnaavoq. Taavalu kujavartissaagut. Siumut aasaanerani Kujataani ulluni makkunani naapisimaarput. Nunatta naalakkersuinikkut aqunneqarnerata ingerlarnga nalilertipparput. Nunatta naalakkersuinikkut aqunneqarnera pillugu naliliisitsinermi karakteri minnerpaaq ataasiuvoq qaffasinnerpaarlu quliulluni. 7, 8. Uanga taamatut karakterilersornavianngilakka. 10-mik naliliissavara. Ajukkunnaka. Sooq taama naliliinersut apeqqutigaarput. Taamatut karakteriliininneq pissutigaara pitsanngorsaatissanut inissaqartuartartariaqarmat aammalu naalakkersuinikkut massakkut inissisimaffik pitsaasoq isumaqarfigigakku. Inuiaqatigiit tassani uunga massakkut ingerlatsinitsinni taakku nalilersuissaassapput, uanga nammineerlunga naalakkersuisooqatigiit ajunngitsumik ingerlapput. Taama nalilerusuppara soorunami assigiinngitsunik akimmiffeqartarluta pisarpugut, taamaattorli anigerneqartarluta aamma pisarsimavugut. Nunarput siuariartorpoq, suliffissaalerisup annikilliartorpoq, sanaartornerlu annertusiartorluni. Aalisarnikkullu aamma siuariartorlugit isertittakkagut. Ipajaartumik aallartisarsinnaammat. Nunatta aqunneqarnera pitsaanerusumik naalakkersuinikkut ingerlanneqassappat qanoq iliortoqartariaqarnersoq apeqqutigaarput. Inuiaqatigiit tunaartaliussaat taakkua naalakkersuinikkut ingerlanneqarpata taava demokrati peqqissumik ingerlassooq. Tassa suli qannerisumik suleqatigiinneq annertusarlugu. Inatsisartut tamarmiusut peqatigalugit. Tassami suliaq ingerlavoq. Taava suliaq aamma qaffasikkiartuinnaavittarpoq. Taava aamma suleqatigiilluarnikkut taamanna angujartuaarusaassavarput pitsaanerusumik. Taavalu silamik ilimasaarut aqagumoortoq tikiinnaqaarput. Qaanaamiit Qeqertarsuup tungaanut seqinnarissaaq sumiiffiilli ilaanni putsertarsinnaassalluni. Upernavimmi nuissertassaaq. Pingasut arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kitaata sinnerani putsernerussaaq ullulli ingerlanerani seqinnilertarsinnaassalluni. Pingasut qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kujataani sumiiffiit ilaanni avannaq kangisimmik suffarinngikkuni anorsarisinnaasassaaq. Anorersuartullu sakkortutigisumik anoraasuasassalluni. Seqinnissaaq arfinillit 14-illu akornanni kiassangatinneqarluni. Tunumi seqinnissaaq putsertarsinnaassallunili. Sisamat 12-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tikiinnaqaat. Islandip arsaattartui EM-ertuni tupaallannaqisumik unammisaqattaareerlutik Islandimut ippassaq tikinnerannit naggasiuteqassaagut. Arsaattartut tikimmata nunaqqataasut ikigisassaanngitsut tikilluaqqusiartortut takusaqarfigilaariartigit. Uagut pisarnitsitut aqagu takkuteqqissaagut, ajunnginniarisi.